Jalannya jelek guys, sempit. Jadi kali ini kita bakal ke mana ya? Bukan itu ke Riam yang berada di Kabupaten Skadau, di namanya Riam. Apa sih namanya? Skip. Riam Gejala apa tu? Intinya Riam. Kita harus memasuki jalan yang hutan. Oke guys, lanjut di videonya nanti, lanjut di tempat di Riamnya. Oke guys. Yo, what's up guys, welcome back to my YouTube channel Firman Andi guys. Jadi hari ini kita bakal ke salah satu tempat wisata, yaitu Riam di Skadau. Nama Riamnya Gejala. Riam Gejala geng. Hah? Apa? Nah, lupa lah pokoknya. Jadi tonton video ini sampai selesai. Nanti kita bakalan ke tempat Riamnya, saksiin. Kalau sago di bawah. Saya sago di bawah. Kan? Iya. Saya susu jong. Dah susu kah? Udah. SMA dulu. Ngambil konten dulu apa? Ngambil Kak. Di mana kita? Biasa lah. Kali
Susu namanya. Kita Apa? lagi di Kali Susu. Susu Wow, mantan. susu. Nih. Jadi kita ke mana? Kali Susu. Oh, kita ke Kali Susu. Kali susu, sok tahu. Nih, sana tuh, itu bukan bukit susu kali. Bukit susu. Abang lihat tuh ladang mereka tuh. Bagus lah susu. Oh, ladangnya di sana ya. Di atas bukit. Dia lebih Oke guys, jadi kita udah berhenti sebentar dan dari bawah. Iya. kita lanjut. Mau mandi loh, udah sore dah. Malam mingguan. Penuh perjuangan untuk ke tempat wisata di sini nih. Tapi kita lihat hasilnya. Memuaskan apa enggak? Tadi kamu bilang Siapa yang enggak mau? suka. Sendok ni. Jangan pula kita disuruh turun enggak? Turun enggak? Off-road. Nggak tahu aku. Nanti jalan 1 jam lagi. Jadi kita udah sampai di tempat, lagi parkir dan bakal kita jalan ke tempat wisata Riam. Tuh. Wih, oke juga. Lumayan sih. Hah? Kita udah sampai di tempatnya. Nih. Tempat apa namanya nih? Hah? Kali Susu. Kali Susu. Tuh, itu susu. Air susu. Air susu men, jadi kita mandi air susu. Suasananya indah. Indah banget nih men. Oke, kita mandi dulu karena udah sore, bakalan malam mingguan. Jangan lupa di like dan di subscribe. 15 minutes later. Yo, what's up guys? Welcome back my YouTube channel Firman Andi. Topik motovlog. Oke, jadi kita lagi di Riam Kali Susu di Kabupaten Skadau, Kecamatan Nangataman. Mantap. Dan Jangan lupa kesini guys. jangan lupa liburan itu penting. Jangan hanya di rumah terus, itu lah men. Kita lagi mau mandi. Sekarang nih malam minggu. Kita cari cewek. Gila. Nggak usah. Mandi dulu men. Mantap. Dalam ke? Dingin men. Kita cicipi airnya. Dingin. Antara mandi atau enggak nih? Pastinya mandi dong, rugi kalau enggak mandi di sini.
mandi yuk. Fotografernya mahal, sewa nih. Kita foto-foto, mandi dan seru men. Kalian cobain ke sini, airnya sangat dingin. Sesuai dengan namanya, airnya putih jernih. Dan sekarang malam minggu, kita santai akan ditraktir oleh